Ntuku imwe Kaana kauririe ithe atiri, baba o muntu ri aitherwa ari uu. Ithe Kaana kaua mwira atiri, baba wa muntu nura wetherwa akimenyera nja yeke na akikisha mucii wake yue sawa na njira cionthe. Kaana kathonia ndeka inunu kamwira atiri, kinya uni baba ndakura ri ntuku imwe ndenda kwa baba umweya wa uba mami. Harriet Mwingwa ni mwekuru umwe kuma ntura ya Gitwamwa Rinjia ward Gembe Central oro twikite baba na mami wa mucii wake. Mbeta wa Harriet Mwingwa wa ndingori Gitwamwa kumetwamwa nditangu ya kibarua kya kulimi kingi nanga onge muntu ambeta nkamurira nguo te kingi mbona shiwi manele no nto muntu ambeta ko kiumia rimwe na nto nangu iringi ni mbibi tumete Mwingwa twikawo ni kwethira mwene kana ithe wa twana twake ate kurita ngui yeke irabatere kurita ari ntomurume wa mucii wake na kwiria ari amami kinya ntuku itha tukainya ku nyumba akare otura nyumba ko tiseni nde mura siende ndenda wa mwamukura akaruma na kwira etainya mo gathukumi Mwingwa aroka arukire aitoswa kibarua kya kurimia kana kuurira ntunguo na akariwambia inkai mno mbia iratumaira kurira ana byake bya kure yake na niyo mbukira ngeta kwa muntu ngende ndona kibarua kya kuura nguo nkaura nkeya na manele oro nkabaurira bya kure na tambo na ntuku cionde na kwina ntukwira ntona ne murungu antethie then ndegetanga kobera andu ngya kure antu nkona kwire moto asia etha imwe kuruinyo ntura andu miriana bya kure ithe wa twana to Mwingwa akithwa mutethera cia kurira nja yawe njeye ikithwa yi mbere mno ani ndaka cietu na twana twa tweje tukurira bate kuona kiananilia kikeya kuma kire bethe bate na muntu wobakanukia kana muntu wobonia babati kuambi rira bakura kana ura babati kuria bubweya nonto bethe ni baurire na batira baina shughuli cionthe cia mucii mami na baba antire nene bantire ndena miaka 12 batoma kaibu bothe kumuna bakethwa be mucii nkethwa nkiba suboya ndomela suyoyo nansi antemeko mami na baba bari yoyo atesio mbaura naritango ya kibarua kya kulima antuko no ethiro akiona manele yoyo atesio mbaboya na miaka 52 yoyo agiakurea fino fanta antu arume baba inge ni bateaniritie nja cio ana bare bena bionanilia bipea mno kuma kiri baina na kuubekura na tabia imbea na bakimenya kana bakielewa uraba bati witeria maishene yao na Kaana kaka ejire no konia njira mbo ichaundi kwa twekira wana rukirirwa atena omuthetera ateo no okulwelia thinira office kwa ukutwika ni nature tu ya muship na muntu akinyira ushepo inesa kutwika manto mengi muno yaraka twika opitia atena nini rabati kulia kana atena muntu okumonelia mwene wa Mwingwa arekere umutetheria kurera ana bari kuona ana batano Mwingwa thai ena ana 10 na bonthe utiwore skuru kinyomwe ntuko cia au kaberere na tikethero ikari kida na bo bati kuthoma mwangira thai twauranire amukuru kwa 94 kuma 94 twatana batano kwatwika ndiwe riua akuthuka pio kwatwika ati kuonana no kuibo tore ndire una antianilirie na ana ni kwatwika nini ndibaru ndi mtio machina na kibarua nintio machina kibarua ari utencho byanya na nywire kutwe uitana batano watwika na mbiri kunyoncho bya atwika kukure mo ikumenya maisha yana ntaka parke kunyoncho bi chebondi onto chobi chebondi to sia baikia anko romba parke na manto anchobi onto chobi nere tengero nto ni sietu rona mukuru ari nywa kwatwa inyana batita sukuru
watanira na uni kire isunsi kia biele kia Kaana ka Kaiji royo mbeta wa Doreen Kathambi Kenywa WeruTV.